tuk chua nuam le vekule Vawiin nun Kawng Hruaitu tan pathian thu Ringtu tak le lem Hriatna ti kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpa nen kanin pol na ta na kan lo mang le theu don nia Jeremia bung som le pasari chang sari le chang riat thu hi lo ngai thla ila lalpa ringtu arin chan lalpa ni ero chu a enga thole ti kianga thingphun lui kamazung kai kholum lo thleng tur po hlaulo atna te ring reng si kokhen kum poisalo ra chu thul chuang si lawang hi ani ang lalpa na thu mal som ro se amen tlemin katnar hi ping te uleka ka ofia tok lo chuan kan lo hrethiam le ram don nia pangpar tak le alim hriat ran na ol samber chu alim chu avuai theilova rim ani lova apar zu om lova khoile pheng phelem po in an bom pe meulo arala tanga enin amoi phiana ma se alemani tlata belchien na dol lovani chutiang lo zong chuan pangpar tak chu oma apar avuai theya rimtui takaneya apar zu khoile pheng phelep ten an bom thina an tlan thina ni belchien adola atak chu atak alo ni nge thina ni ringtu vek kan nia ringlo angapu chu tu man kan du ngot big hau lowang ama ero chu isua kan rin na siam tu le ti fam kim tu lam en ngai mek lo hi chu enge mozat kan om theya chu wangin Christian kan ni na hi lung oi pui ngot turani lova rinna kan omem ti hi kan in fia fo zok turani chutiang ringtu tak angalang ringtu ni phak che lo minga Christian ve tong chu tam tak an oma chung ho hriat hran na chu soi sel te soi chiat te zil te hau te hi an hoem em zela chu chuat in siam that an la hlat zia atilang thina ni Iso Krista an na konga than zelan ta na harsani chuwang chuan ringtu tak an ni phak che lo thina ni tulaya sab tong thumal lar tak pakhat chu lukwam Christian ti henia mizo tong chuan lukwam Christian ti chu tuilai rap ti emo lumpe pup ti na emo lum che silo vat che silo alak lo om ti na emo ringtu ti dona ringtu nuna nung chuang silo ringlo ti dona Christian ni ve loi si aing zong nge adin mundik tak ti po hriat theilo khoila mange atran ti po hriat chian lo pathian du ve tho si ti sathil tha phal chung si lo kan ti ang chi hi ani a chutiang chu Iso Krista a in nat lo alem kan ti ang chu an ditlang puya ringtu tak ero chu aril runat lai te achau lai te a harsat lai te a ri omber lai po a lalpa rin chana lalpa a in ngat le khokhen khum poisalo atna ring si ringtu ani na lanti ring si ara chu thul lo thatna asual thungrul thin mi te hi anni vena hian ringtu tak ni tur hian chel te do thei te hreom tur thei te hi tul thina chu lalpa min ngai tir tu le pathian ram min nga lel tir tu te po ani thina vena hian Christian ni lung oi pui mai lovin Krista a omila kan nun hi ama a tluklu puila ama a zung kai thuk deu zelin harsana alo thlen po a tlulovading nge turin tan la ang u ringtu nun hi ding nge tura thlem na kara a chela sulna thlikara tong traina nen Isu von tlata adin nge tlat apoimo ani chutiang mi te chu ringtu tak an ni thin lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian sungnung bermin mangai tu tukina hian
dam te in min kai thowa I khongai na tharamin mu tir le wangin kan lo me lalpa devotion toy te ringtu tak le lem hriatna ti in I thu kan lo zir ho le ta a khongai takin he thu hi ngai thatu te tan atharin malmin som sakla vena hian kan rin na din mun te po ma ni nge in fi achianga nang ma nget taka ti che rol lo azung kan ka izel the na turin imi te hi nangin min polin kan te na thu sein tharawi min roi zelang che ven kan nun kong min roi le la min sandam tu kan lalpai suat mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni len nuam le vek ule